Аԥсны азакәанқәа инарықәыршәаны, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа зегьы алхзар акәын иҳаҩсыз ашықәс нҵәаанӡа, аха аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны уи аӡбара залыршамхеит ианаамҭаз. Убри азы асессиа аилатәараҿы аусӡбаратә мчра азы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа аларгалеит. Иара инақәыршәаны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа алырхроуп сынтәа ииун 1-нӡа. Адепутатцәа ари азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Аԥсны Ахада адепутатцәа ахәаԥшырц ирзынаишьҭит Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс апрокурор хада Нури Ҭаниа икандидатура. Иара атәыла апрокурор хадас аус иуан 2016 шықәса сентиабр инаркны. Аиустициа аинрал-маиор ичын имоуп. Ари акандидатура азы имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Нури Ҭаниа далхын Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Анаҩс адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит Нури Ҭаниа апрокурор хада имаҵзураҟнытә ихы иақәиҭтәразы. Абасала, иахьазы Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас иалхуп хҩык, дара азин рымоуп аусура алагара, аха даҽа ҩыџьа Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас иалхтәуп, дара ркандидатурақәа аарышьҭроуп аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа. Асессиа аилатәараҿы иахәаԥшит апрокурор хада иҟаҵара азҵаарагьы. Аоппозициатә блок аҟнытә икандидатура аашьҭын Зураб Ачба. Аԥсны Ахада уи дақәшаҳаҭханы, Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭит ашьақәырӷәӷәаразы. Абжьыҭарахь ииасаанӡа Зураб Ачба адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Хатәгәаԥхарала иҩны шәцеит ҳәа ус иҟоума, изыхҟьеи, ламзыс иамаазеи? Аҿыц прокурор даныҟала, аҿыц хада прокурор Ломиа Лиоша Коф-иԥа. Иара сзеилымкаауа ҳаицәажәеит, ареформақәа рыхҟьоуп иҳәеит, асусқәа рыхҟьоуп иҳәеит, убри аҭыԥаҿы сара исҭаху, избар исҭаху даҽаӡәоуп иҳәеит. Угәы иаанаго абри иҳәан, нас схы усырхәоит, даҽа ҭыԥк ахь, нас ҩынтә-хынтәгьы ҳаиқәшәахьеит, аҭыԥқәа сыдикылт, егьит, аха са сааԥсыршәатәым. Зураб Ачба апрокурор хадас иҟаҵаразы имҩаԥган маӡалатәи аелектронтә бжьыҭара. Уи иалҵшәаны Зураб Ачба дҟаҵоуп Аԥсны апрокурор хадас. Зураб Ачба имаҵзуратә уалԥшьақәа ламыс цқьала азакәан днықәныҟәон ишынаигӡо азы адепутатцәа рҿаԥхьа ҭоуба шьҭеиҵеит. Жәлар Реизара адепутатцәа убасгьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны алхратә комиссиа хада алахәылацәас иҟаз Гәдиса Агрбеи Александр Ченгелиеи рхы рақәиҭтәра дара ирҩыз арзаҳалқәа инарықәыршәаны. Гәдиса Агрба аоппозициатә блок аҟнытә акомиссиа далан, Александр Ченгелиа Тҟәарчал араион аҟнытә. Адепутатцәа Тҟәарчал араион аҟнытә алхратә комиссиа хада алахәылас Анжелика Дарчан лыҟаҵаразы рыбжьы рҭиит. Асессиа аилатәараҿ Жәлар Реизара адепутатцәа убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит иҳәынҭқарратәиу, иҳәынҭқарратәыми афондқәа рбиуџьетқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Местами поменять.